Saskiwa aruskipt'äwinak utjañapa, ¿no? Cartográfica, sisina. Jay ukay, ¿no? Utjañapa jilata kullakanaka. Ukawa ya está qhansañapa. Akankiw jilata Jerónimo, kaysa provincia Pacajes tuqit jutant'awi jilaqata ukhamarakiwa. Jilata Jerónimo, kamisaki, aski jayp'ukipan, walik jutawayta wakillawiru. Arst'awiñan. Kamisaki. Walik, walik. Walik, hermano, jallalla, jallalla sañan. Arumt'asiñan. Radio San Gabriel. Entonces, naxa jutawitwa de la provincia Pacajes de Calacoto. Micrófono apkat'asiñan. De Calacoto y cantón Ulloma, y yo soy jilakata de Playa Vinto. Ya. Entonces, nanaka sufripta, como somos de, nanaka fronterankapta. Entonces, frontera como últimonkat nanaka comunidad Chacullatxa. Entonces, y en primer lugar, naxa maypa gobierno central y como del gobernador, en cuanto del municipio que nos pertenece. Entonces, en ese caso, sufrimos solamente de forraje, de ganados y alimentación de las personas, ningún año del gobierno central no recibimos ayuda, por ejemplo, porque sufrimos, no produce papa, tampoco nuestro ganado sufre de forraje. Ahorita está con fiebre, mis ganados están sufriendo con fiebre por falta de forraje. Entonces, en este caso yo pido, por favor, central, gobierno central que nos tome atención de eso, ¿ya? Entonces, simplemente la gente también El ganado se muere anual, que tiene que render por lo menos unos 10 crías. A veces en buen año entra esa entrada, a veces cuando está mal tiempo así, ya no hay nada, apenas de 10 sobra unito, dosito, por falta de forraje. Así estamos sufriendo en la frontera. A veces hay como decir, como vivimos en cerca frontera de Chile, los chilenos, puta, están bien atendidos, nosotros sufrimos, a veces mi gente quiere devolverse ahí, por falta de, no hay atención del gobierno central. Entonces, en ese estamos, pero siempre les pido yo eso, quisiera que pases vos, nada más de esa parte. Waliki, a ver, jilata, ya está, kunatixa, akanxa autoridad jupanakampi aruskipt'aptat, alcaldía, jay jupanakampi, kamsasipkis jupanaka. Sí, arust'apta, pero janiki sum interés utjiti, ya, qhituqapxitut, khamanak parlapkta ukxa. Ukaw utji, janamaki yäqätap, nanaka qhana arunxa, aymarat sap, ukhamapxta. Entonces, alcaldía saraki mayapxarakta, ni qullqi utjiti, ni qullqi utjiti, ukampaki pasayapxitux. Entonces, jall uka manera, cha, centralar mä arust'apyasa, arst'astxa. Cha, umt'añatakisti? Umt'añatx ñas nanaka utjapxitu, para qué decir. Ya. Qhipax mä qhawqhani janiraki utjit, umax llij wañkat, kut umakar utjapxix. Entonces, forraje janipin utjita, kamarayamasti, q'alapin entrada janipin utjiti. Q'alapin yast, kamisti mamanakamp jiwarxi uywax. Allpak llamitampiki nanakasip, nada más, ukakirakiw nanakan trabajoxa. Ni t'ulanakas utjitix. T'ulamäki utji, nada más. No hay más pasto. Uk wichhutarak, wichhu wañantaskichax, q'al wañsas, t'ulayas q'illuntarakikiw. Jani aguacero, pero cha akur mä qhawqhit purit. Chas ukamp lo mismo que lo pinta, chhullunkijarak nanak frontera, janikipiniw pasto utjiramäki ichhasa. Ukat ukham, uka awist'asiri ujuta. Waliki, entonces, jilata, a ver, jilata tukt'ayañataki, a ver, gobierno, uksankina autoridad, jupanakar yanapt'awi mayt'awayañäni. Sina uk mayt'awayat anchhit urasan. Ukham uka radiot mayt'awayaxa, gobierno central, Pichu Alemán uskt'aspsanay, nanakataki frontera, jani yäqatapta fronteran, qhanpach arunxa. Kamisti mi presidente Arce, jumax uñaqt'apxitay fronterarjama, janis uñaqt'apxistati, ja. Kunaratkamara ukham aka wawat akar jani kun suri centralat nada. Wawanak estudiantes jani luzas thapxituti. Ukanak reclamt'asiyäma anchhit urasanakar radiosan, radio taypina. Ukhamarak ukch'ak sawayasta anchhit urasana, ukharak comunict'asiñ munaraktu Sunajar, kamisti, lo que saskanchita ka, jupanakaw jefexa, mallku. Entonces, jupax saskixa, juevesatakiw programxapxatäna, loqueo. Entonces, ukarux chirqiqt'anipxsanay Playa Vinto, Jupupani, Mallkuchuse, ruwt'apxäma jumanakar jilata, na jilaqatjamaw ruwt'apxäma, y arunts purt'apxarasma kimsach junar mä sumak saraqt'anipxam, jawillt'apxsmaw mä suma chuymampi, ukhamsaw arunt'anipxsma Playa Vinto, Jupupani, Mallkuchus, kimsa suma jiwasarux narux pertenecipxista, ukhamarak arunt'asiñ último, arunt'asiñ munta, esposoxara, mamita Julián Pacasi de Luna, arunt'asiñsmaw, jumax saraqt'anikirikïtawa, aunque yo estoy nax akankastwa, La Pazan anchhi radio qhattasta, aruntpast'ayañsmaw mamita. Nada más. Waliki. Waliki, waliki, jallallakipanay jilata, ukhamata, kawkitixa jilata Jerónimo, jupasa purt'aniwaraksa tuqiru, yasta arst'iri jilat kullakanaka. Arunt'awayañäni jilata Mario Condori, ukatxa Mario Cáceres, Lucio Febrero, Wilme Payet, jupanakasa arunt'anipxaraki Radio San Gabriel tuqir. Juk'ampinakaw qillqt'anipxaraki, pachakixiw kullaka Carla, kamaskarakiñäni. Taqi kunas qalltani, tukuyani. Awasiru purxat'akpanay. Awasiru purxat'ak, jallux purxat'apan jilat kullakanak sasin, alaxpacha ukhit mayt'awayañäni, taqi chuyma, jichhürunakan. Ukhamasti, arumantkama. Sarant'awayañäni, nanakampisti qharürkamapani jikisiñkama. Waliki.